Isia naan tu Lamungan, Salitung, Pisu'uni mas Budutan kai, sia Haningul Apakaduan dia, saduan tan hai, cis'uni masa ai tu painsanan tan, laupang hai tua tu kan makuang a maza tus'at, susan masa tauna saini sia imatubuan tan ai ka masmuava'an tan sain cia tu kat, subza ha maza hudan hai tu dadau tu maza sias buduan hai kat, kaumanin a maza sias kailasan nin mavis'ik, mais palisdangun mas katavin tu masdang tu hamisan tan hai nau tu na isvanah kai tu mais pinmas'anun hai na sausain sia maltau, sausain sia malpat, tu dadau a Pisu'uni si Budutan a Bunun tu miahdi, minhanglas ais. 對，小小粒，很多小小的，所以面相不好。 脈象不好。 對，脈象不好，對。 Isia naan tu king Lamungan tan Salitung tu asang tan a Pisu'uni mas Buduan hai cis'uni mas ai tu painsanan. Cinuvaiving kai a maza tus'at nin masiala i tu Budutan a sias kailipuahan hai nin kai masiala sinpabali. 今年年初因為氣候的變遷，然後一冷一熱，造成在開花的葡萄授粉不是很完全，所以很多無籽葡萄。 無籽葡萄就是它的果率會比較小，高價位的將近1公斤200塊左右，然後中價位的將近100，那這個差不多在50到30左右。 Mazkaya i tu tus'atan a kanang ni tu kau patadau, masa tauna saini sia imatubuan, numtubuan, ais kat subza ha maza hudan, supa hai na sias ana minlas hai kat cinbuskaz, pangasiak, ai tu painsanan, kat kaumanin a tapulun. 本來前面好好的，後來突然下雨，葡萄也受到影響，就是裂開啊，裂開之後，有的人甚至葡萄都剪下來啊，因為都不能出貨啊，因為都是爛掉啊。 Tu pakaya sia Lamungan tan a gugusiu tu maupatadau sias minhanglas hai na sausain sia mapusan tu kubu a kaingat banan a huma hai nau tu ispapatasin sia nunguihuitan a siadau sinsi masui tu na istaidangan. 那目前受理的總共有50戶，那經過初勘核定的有48戶，那在信義鄉大概大約有20公頃的受災面積。 那目前初步核定的金額是差不多大約在183萬左右。 Uni nang mais aiza suia is indangaz a dau kat na kaupas ani tu hamisan tan. Hai maza munhuhuma bununan, makus'ang tu mais isaini sia muhna tu sias hamisan tan hai masi'alin a tus'a, nanina nian kat minhanglas hai ai. Landun maza tu dado.